Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atin pang ditak a mitatagan a sala, nya pin gawan ku ne ining kanakung ka-219 a pamanyubuk. Ne, pag-umpisan ta ne, nakarimla keni. Ing mumunang dili, ing amanung opo. Itang pamanggalang, antimo ing menganak ka, ana. Opo, ana. Ing opo, Tegalugan ya. Ditak mu ing diperensya, dapot atin yang mas manayun a katulid ini keng Kapampangan. E ya opo, ne? Ing kadua, matyaga. Ing matyaga, Tegalugan ya yan. Sulat ye keng comment section ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan. Ing katlu, ulaan. Ulaan, ne? Ulaan mu nung nukarin ku minta napun, ana kanu. Ing amanung santol, Tegalugan ya naman ini. Kalupa ya naman itang opo nandin. Ditak mu ing pamialiwa ra, dapot atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. E ya santol, ne? Ining kapat, para kanaku, ing amanung pandesal, Tegalugan ya. Atin kung daramdaman a balamu mas katulid na keng Kapampangan. Balu ye? Ining kanam, hinalu na ing bulung a palya keng balatung, ana, kanyaman pala, ana. Hinalu, Tegalugan ya yan. O sige, sunud na kayu kekami king Baguio, ana kanu. Sunud, Tegalugan ya yan. Balu ye ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan? Ating tauling dili, o ini na naman, sampalok. Ing sampalok, Tegalugan ya. E sampalok, atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Balu ye? O sige, reta namu, ne? Sibayu, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan, pangapampanganan tala. Ne? Dakal a salamat. Luid tamu ngan.